Yun. So ito yung aayusin natin guys, no? Yan. Yan ang butas na yan. Ito. Ito yung ayusin natin guys. Okay. Yun. Yan. Yan. Yun. Iyong. So nawala na, no? So ito yung butas kanina. Yan. Nawala na guys. Iyong. Good job. Iyong. All good guys. Yan. Wala na. Okay. Good job. Iyong. Bye bye.